Taawụ nịnị anda ayị Anebira ene re mi dụ wa wụ́ mị ịrẹyị nịnị. Jozirẹ from Eyọgẹ ọnị maanị sị vọ ọvịdị awụ nịnị ẹkụhị hinta hinta ana vị ebira vabẹ. Ana ka ụmẹ nịnị, ẹmị ozi ẹwụ nịnị Sani Ahmad Tijani ọnị ẹtẹ T Bright nịnị. Ma kụ́ nịnị ka nyarụma awụ nịnị ọnị wa sị nịnị reform Eyọgẹ ọnị maanị sị vọ ọvịdị awụ nịnị. Ọnya ayị avọ yị ana vị ozi mọmọ ka ẹma kụ́ nịnị yọ nị o, dị ẹma kụ́ nịnị kụ́ nịnị yọ nị ẹtẹrẹ o. Ka avaba ọnị ọzọza aa mẹ kẹnẹ, ozozo re kẹnẹ ka ọnị ọ sị eyi pe dị a sa nyọ ẹmkata. Ana ka ụmẹ yọ nịnị reform Eyọgẹ ọnị maanị sị vọ ọvịdị awụ nịnị ẹkụhị hinta hinta. Ma ka wụ nịnị ka avaba ana ọrọkụ awụ nịnị u vee re nịnị. Avaba ana ọrọkụ awụ nịnị du we re nịnị, u vee re dị ụ wụ nịnị. Ẹ va nyị ụmẹ ọnị va sị sị ịrẹyị ọnị ọza ẹnyị dị sị vọ ọvịdị awụ nịnị. Ana ka ụmẹ yọ nịnị. Eyọgẹ ajịnị ọnị a sị vọ ọvịdị awụ nịnị, vị ana nyayịnẹ rụrụ-rụrụ irenyi-irenyi, dị ọ ka ọ hyakụ tù am ịhịmba bẹẹ. Ajịnị ọnị e sika sẹrẹ sị zụ̀ nịnị, dị wa yẹ nịnị, a mẹmẹ mọ oku ọnya ayị Hajiya Rabiat Bello, ana vị onye ịzọọ amohi Governor Yahaya Adoza Bello, dị ịrẹkị ka nịnị aduwa ana ịka ka ozi ịnẹngwa awụ nịnị Alhaji Yahaya Abubakar Karaku ọ mẹ yọ ẹngwa anị, aza anị àti Professor Mike Ogirima ana ịka ka a sị ọm udi. Ọgwa ụta ịnị ana jịnị dị ka nịnị kaba dị ana mẹ ana ịka ka avaba anebira vị ana rẹ hi ịzọọ, avaba anebira ene hi ẹtẹ kaba vị ana rẹ sị zụ̀ ka ehi ẹnị ẹnị hi nị, dị ẹnya ẹnị hi nị ẹngụ ẹtẹ ana ka ẹyị mẹmẹ rẹ hi nị ẹngụ ya mẹ ebira kaniva ehi avọọ nị. Ọgwa hụna nị ịrẹyị va ka nịnị ọm ebira kaniva gẹdẹ-gẹdẹ ana ịka ka aa mẹ ịnị ọm on 31st dị kụkụ va ngụ nị ịrayị ọwọọwọ ọnọnị anị. Ọsa ịzọọ dị ịrẹyị ka nịnị ọm Ajana basketball competition ana ọm ozi ẹwụ nịnị Chief Justice ẹtẹ Kogi ana vị Justice Nasiru Ajana mẹ. Ọgwa hụ hịnọ nyị na nị dị ka nịnị ọm isoyeta isohiku ana ịka ka yee hi ayị anị ezi ẹwụ nịnị ana hi ebira high caste ee sì kẹnẹ varẹma vavẹ dị e re kẹnẹ ka isoyeta isohiku ovu ịrẹyị va ka nịnị anị ana va tụ́ ịhịmba ịnị ịrẹyị ayị ajịnị dị sị zụ̀ nịnị. Irenyi-irenyi ana ịka ka ozi ẹwụ nịnị Pharmacist Abdulkarim Asuku ana vịdị vị DG Protocol yọ amohi Governor Yahaya Adoza Bello raa mẹ irenyi-irenyi àti boro anị ọnị ọ kụkụ va vọ Chief of Staff anị. Ịnị ẹkụhị ịhị ọnọọ Ohomorihi mẹ ka ọnị mẹ ịrẹyị anị mẹ, dị ọ rẹ vị ẹkụhị ana ịka ka a sị mọ ozi ịnẹngwa awụ nịnị Pharmacist Abdulkarim Asuku va ngụ ẹhẹ nị. Avaba ẹsẹnị nịnị ị vaa sị ịvị Eyọgẹ awụ nịnị ajịnị nị. Ama dị ya vaa sị ụmẹ tụ́ ọvịdị, ya vịdị re, dị ya sị ngụ hu che dị ya vẹ nịnị. Avọọ nịnị. Nigeria, a country blessed with a vibrant youth population, a grossly underutilized youth population. What are the challenges of youth development? What are the solutions? As a youth, what are your contributions to national development? Ensuring you become one of tomorrow's leaders of a greater Nigeria. Answers to these questions and the X-ray of burning youth development issues are our focus on Word for Youth. Word for Youth. It is what it is. Anya ehi nịnị anda ayị Anebira, wa sasa vịrẹ from okoko eto ra ụmụ aka okene ka ebira vabẹ ọnị ụmụ anị ri ire nịnị du we re m nịnị. Ịjẹnyị mẹ zụ re wu na mẹ wụ na ka mẹ re wu nịnị. Ọnị ịrẹsị vọ ọvịdị awụ nịnị ajịnị dị mị ra ka wụ nịnị ọntụrị ọnị ana ịka ka ị vaa mẹ ịnị ajịnị. Ọnyị papapa da sị dọ ụmẹ du ha nịnị. Ọnị vaa nịnị anị ajịnị ọ vị ka amohi Governor Yahaya Adoza Bello, onye ịzọọ anị ọjọwọ ana vị Rabiat Bello ịnị ụmẹ kere anị nị. Ọnya ịnị ọnọnị ya ka anị ịrayị anị vị 59 years. Ya pa ka Ohomorihi ọ̀ navọ ọ̀ sị dọ anị kú, dị ọ̀ sị rẹ ẹngụ. Aza anị ọnị ọ navọ tịtẹ, dị Ohomorihi ọ̀ navọ ọ̀ sị suuru, dị ọ̀ sị mẹ wa ẹyịza nị. Ịnị ẹkụhị ana sị mọ ẹkụhị aduwa ẹkụhị ẹẹta nị, aza ọkarọkarị ana karị amohi Governor Yahaya Adoza Bello, avaba ẹnị vị ana vẹ ịhị ọnọọ ka ẹnị vẹ dị ẹnị ve beri amohi Governor Yahaya Adoza Bello zị ẹngụ ana ka ịnị ịrẹyị ana mẹ. Aduwa ọnọnị maanị na aza ọkarọkarị ana vẹ dị ẹnị rẹ ka ịrẹyị oku ọnọnị mẹmẹ zị ẹnị ẹngụ nị. Ọsa ana ịzọọ ọ vị ka aza ene hi ịnị okoko ọnọọ, ene hi ịnị ẹkụra ọnọọ, ẹ ka nịnị anị, atiji anị, azị anị, ẹzẹnyị, ẹ ka nịnị ana ka ịnyị ọnọnị mẹmẹ nyị ọm ebira ọyịza. Ụvavọ ka hẹ, yẹ ya sẹ ụhụnụ wụ ọzẹnẹ ẹva ọzẹnẹ ẹta dị re, ebira ọm ịnyị ọnọnị dị ọ va sị ẹhẹ tịtẹ. Was the manager. In fact, all students school of Crystal, you know, ọ wụrụ akpataki na ka yi. Ọ kama lawyer mẹ time. Ẹ bọ mẹ ta kẹnẹ ní Government Girls Unity Secondary School. Dọrẹ vàrị ma, dọrẹ va mụ kọrọ ịzọ. Kulingana kụyị na ọ dị ọ wa na ya rẹ. Ọ mẹ̀ isu ya nọ, ọ dị ọ wa tẹ. Ndị omi kuta ya. So, ẹ bụ iṣẹ́ ọ dị kọpara ihu na ya tọ. Ohomorihi mẹ̀ sì ọ dị. Ẹ sị zụ kú Ohomorihi. Oni Ohomorihi jị ọza, o tuma wa na. Ọnya nọ isu a ka. Ẹngụ ọza ọnọọ vị sef, mẹ kụ, as in, ịrẹsụ ọza ọ vị rarẹ, ọ wa kụ mị ka ẹngụ ọza ọnọọ vị. But alhamdulillah, Ohomorihi aa mẹ̀ ịsa ọnọọ ọ mẹ, so we want to say, ma mẹ̀ dụ ya ka ọ mẹ̀ sị ọnọọ na sha, ẹyị nọ na wụ tịtẹ ọ rẹ ọnọọ vị dẹn, zo vị ka dọ wụ ọza. Anya hi nịnị anda ayị. Ọntụrọ ọnya ana ahịka ka a vọrọ ka we re nịnị ịnọm Izoku ọnya Rabiat Bello wa sị ọ re nịnị. Ohomorihi ọ̀ navọ dị ọ sị dọ anẹkụra ẹngụ ataza anị ọnị ọ hụrị ụvọ tịtẹ dị Ohomorihi ọ̀ mẹ wa isuuru dị ọ mẹ ẹngwọọrọ yị wa dị ọ jị ụhwẹ awuru yị wa ka ọdọ ọ̀ sẹ. Ọgụ ahụba ini ọga ayị aa jị nị, ọnọọ vị ozi ewu nịnị Honourable Abubakar Yahaya Karaku, ọ rẹ kụ́ aza gụ ka àa kụ́ Ohomorihi tụ́ ịrẹsụ ọmị ozi ịnẹ ẹngụ awụ nịnị Professor Mike Ogirima ana ahịka ka aa sị ọmị ụbanyị ya sị ịrẹsụ ka hi yi, aa sị udi yi ịnị ụmẹ keere ka à vẹ dị ebere ọnị mẹ̀ aduwa dị à sị kụ́ Ohomorihi yọ, dị aza varẹma rẹ kụ́ gụ, dị à kụ́ Ohomorihi tụ́ ịrẹsụ amohi Governor Yahaya Adoza Bello tụ́ ịrẹsụ ọmị ọyịvava ana vaa vaa vẹ ịnị Ohomorihi City on 27 ana vẹ ya nị, ka ba aduwa tịtẹ yọ, ka ọ mẹ̀ sị ọmị bismillahi eevi enyima nị, ọ̀ zụ sị ọmị alhamdulillahi, dị ọ sị zẹ ẹtẹ o, dị ọ vọ rẹ kụ́ aza gụ irenyi-irenyi, dị ọ kụ́ aza ọkarọkarị vị ana rẹ vị vẹ ịrẹsụ ọmị aduwa ẹnẹẹ ọnị ma kà nị, arụhwẹ awụ banyị-banyị vị ana rẹ vị vẹ, dị a mẹ̀ aduwa ẹtẹẹrẹ, a mẹmẹ wụrụ ka à mẹ̀ aduwa. Dị ọzọza ka ịsẹ vọ ọmị ayị ohina nị ịzọọ tụ́ ịrẹsụ ọmị Abubakar Yahaya Karaku ana ka irenyi-irenyi ọnị ọ hụrẹ aa mẹ ẹmẹ jị ozi ịrẹsụ ọmị ka oni ò re kẹnẹ ka ịjọvị amohi Governor Yahaya Adoza Bello ọ dà ụvọ, dị ọ vaa yị ma wụrị irenyi-irenyi. Ịnị ịhị ọnọọ gẹdẹ-gẹdẹ, dị aza varẹma rẹ ngụ eehi tụ́ ọ nị, dị ẹ sị ọmị award rẹ va yọ nị. Ọza ọ ma nị sị ebira ọyịza nyị, dị ọ ma nị yị re ọyịza irenyi-irenyi nị. Ụvọ avọ ka hẹn, jẹẹ di e re ya sẹ ụhụnụ ụvọ ọmị ozi ịnẹ ẹngụ awụ nịnị Alhaji Abubakar Yahaya Karaku. Ịsa ọnyị ọyị ka tụ́ ịrẹsụ ọmị aduwa ẹnẹẹ ana ahịka ka ọ rẹ kụ́ aza gụ ka à mẹ anị. Jẹẹ ini re nịnị di e re. Agina meeting and there is someone appreciate ọhụva ayị ana sị MNI, Professor Mike Ogirima MNI. Di ro ka ya appreciate anị nị. Ẹ mẹ̀ aduwa yọ, ẹ pe mẹ̀ aduwa yọ ka a mẹ̀ maanị hụnị anị. Ayịkọ ịrọ folo anị, sanyị odibo ene tu anị. Ẹ dịrẹ sị mọnọ, dịrẹ sị mẹ̀ aduwa yị governor ayị. Inauguration ana vaa mẹ anị. Ọ wa crisis free, dị a mẹ peacefully, dị ọ na hịra gan, dị ọ rẹ mẹ lafiya, dị ọ chi ẹtẹ lafiya. Award ọda ma ka ma kẹrẹ la wa, ẹnẹ na hụrẹ North Central, mẹ akụ vịdị yẹ wa. M mẹ̀ ne recall ẹkụ ọnya dị ka ẹnẹ ma recognize am. Ẹẹrị ẹwụ ọ vẹ dị trace am ba ngụ Okene Club. Ịjẹva vẹ dị m ka okay, ama nị nyị sị ama jị nị. Dị ka ẹnị kụkụ aa vẹ, ọ yị va president anị, ịnị ajị nị. Ana mẹ ka ẹ vẹ dị ẹ sị ọva ma jị nị. Then that ẹnyị award ana sị m from Esusu clan nị. 'Cause ẹnyị rị wa nọ, ẹnyị hú ẹnị wa sẹ, wa nyị suru dụ rị ọgụ. Wẹ yị ka ọza ana gẹ sa nị, ẹnị va na nyị nẹ nkata okekere nị. Ịsị ẹnyị ẹ sị ọga dị ẹ va tamayị ọza ẹnyị. Agụvị avọọ wa nyị suru, a wẹ tu. Suru ma dịpẹ wa kẹnyẹ. Dị ẹ rẹ va kụ́ Ohomorihi na, dị ẹ hị́ Ohomorihi na bụ̀ sẹ na ẹ va zẹ. Ohomorihi ọ vụrị nyị ụvọ tụ́ ịnị ẹyị, wẹ vẹ nyị ẹyị. Avọ nịnị ana vọrọ ka ọ̀ rẹ na di u we re nịnị ịzọọ ebira vabẹ rẹ kụ́ gụ ịzọọ dị ẹ rẹ sị zụ̀ nịnị avọ, ọ wẹ ka ẹza ẹnyị ẹnẹ èe hí eehi, aza ana rẹ yaarẹ, aza ana rẹ va yẹ eehi, dị ẹ rẹ vere, di u re re jị ozi ịrẹsụ ọmị ebira vabẹ ọnọọ. Ẹ vị kẹnẹ ka we re jị ozi ịrẹsụ ọmị ka aa chẹrẹ ịsa sị ifoto tụ́ a sị wa pẹrẹ. Ọsọnị ọnọnị vị ọnị yaa sị zụ̀ wẹ ẹtẹrẹ di u re, di o hine wu. Awụ ịnị asị vị kẹnẹ ka wa nyị ọnị wa mẹ dụ hịị. Ani maa sị zụ̀ aba anẹhẹ di e re na gẹtẹ nị. Ọgụ ahụ ta na ịzọọ ọnọọ vị Kabadin, maa kà ịsọnị, ịjọ anị maa kà ịsọnị. Anda enebira ene hi ọmị ẹtẹ Kaba, vị ana nyị anẹnya sị vụrị pataki, ka ene re kẹnẹ ka àa raà mẹ ịmọm Kabade, ẹnẹ rẹ sị sị ayị ohina ẹnị zụ̀, ka avaba aza ene hi ịzọọ ohinọyị ana yà ịzọọ, ohiaji ohiaji anị ana yà ịzọọ, ene re, Ka ẹnị ẹ̀ rẹ nyị asịvụrị ẹnẹ ẹnị raa mẹ ẹnẹ ẹma nị ịnị ẹtẹ ẹnị. Ka ẹnị mẹ̀ mẹ ịnị ẹtẹ ẹnị avọọ, avọ ẹnị mẹ̀ raa mẹ ịzẹnị nị, si wee sì ka we re irambo dancer yọ nị, va na ịzọọ, eku va na nda ẹkụtụ ẹhẹ ịzọọ, dị eye hi na yị. Dị avaba anẹhẹ ẹkụra ene hi Kabba, avaba aza ene hi Kabba, dị eye re kẹnẹ ka, ọ, anka ama nị rẹ nyị ọmị ene hi ne. Wee re ka ịsị ojẹtẹ, ịsị ohiku, dị asị ovivu anda ayị ene re hi ẹtẹ Kabba, ẹnị raa mẹ avọọ nị. Dị ebira avaba va nyị asịvụrị nị, dị ẹnị ịzọọ nị, dị ẹ sị va zụ̀ nịnị ka we re nịnị. Avaba ana na a mẹmẹ mẹẹ mẹ ịnị ịhị ọnọọ nị. Jẹ dị e re ya sẹ re che anda ayị ene ebira mẹmẹ hi na yị, ịzọọ dị e re ịnọm ẹkụhị ịhị ọnọọ ana maanị sị mẹ ọmị Kabba Day ọnọọ nịnị. Asa nyị zụ nọ. A nyị eehi nịnị anda ayị Anebira. Wa sị ẹsavị ịrẹsụ keke tụra wụ. Ọnụsẹ rere ịsọnị ọ vị Kabba Day ana mẹ ịnọm ẹtẹ Kabba, dị Anebira ẹnị rẹ sị ayị ohinẹ ẹnị zụ̀ ọmị, avaba aza ene hi ịzọọ kẹnẹ, ẹ kẹnẹ ka ịzẹnị ẹ yị yà ene hi ayị eehi, ka avaba ịsa ẹnị aa mẹ eehi, ẹnị varẹma mẹ mẹ ịzẹnị, ọ vị kẹnẹ ka ẹ vị ịrẹyị ịsị odivi ọbị, ịsị ojẹtẹ ẹnị, ịsị ohiku ẹnẹnị ka sị o vu hi ẹtẹ nị. Ọsa ọnị ma va sị zụ̀ nịnị ana vị ọbanyị anị pataki, ana ka ẹwụ ana Anebira, ẹwụ ana vị eehi ma kà avọọ nị o, ẹ vị ẹwụ ana kụ́ ẹma vị eehi nịnị, wa vị eehi, kụ́ ezi ewu vị eehi ini December, wa va na ịbọbọ di u va rị Ikeresimesi, wa va na rị ụhwọ ada abanda avọ ẹmẹ da rị ịrayị ọwọọwa va bẹdẹ ohine, di ezi ewu di e hi na e tù ẹkụra dị ẹyaa kà a yị, ẹzẹ ẹnẹnị rị hi ẹkụra ka ho. Ẹnị mẹ̀ nọ ẹkụra ẹnẹ, ẹwụ re ịsa ana mẹ ịzọọ, ẹwụ re ịsa ana mẹ ịzọọ, sị mẹ ka ma maanị ka a ha vọ m Ebira Carnival ana ba maanị yẹ. Ana mẹ ana para hu anị, ana mẹ anị, unare nyị ọ rẹ vịdị a varẹma rị tenyi tenyi ọwọ nị. A vịdị maanị mẹ ọmị Carnival ọnọnị, vị ana kụ́ na mẹ ịnị ọmị ifiidi ọbanyị ana yà ịrẹyị Dabras Hotel awụ, ana vị Ekidi Dabras Hotel awụ. Ayị rẹ ọnọnị ohinọyị ka e, ọnị ka ọnị ọ dọ ọzọzọ ga, ọzọzọ vị ini eehi anị. A va kụ́ gụ ehi na yị. Vị ọnị oza anị hi ẹtẹ, dị ọnị gate anị hi ẹtẹ, ịyara wa na na va hi ẹtẹ dị ọza ngwọ. Ịsị o si zoza ka yị, ọza ọnyị ọdọ vịdị obooro ana aa bọ ọzọza aa va kú ẹvọ nọnị. Ohinọyị ayị ọnọọ, ọza ọ vị nị. Ị ma kà ka wa nị, a va mẹ dị ọzọga irenyi irenyi, hụrẹ ọmị ẹkụra irenyi irenyi nị. Avaba ẹzẹ ene re vee beri ọmị, amị ohi Governor Yahaya Adoza Bello Mukoro, avaba ẹnẹnị ene re hihi ịzọọ, ịhị ọnọọ, dị eye beri ohinọyị jẹrajẹ, dị ohinọyị ọnị re beri wa jẹrajẹ. Ụvọ avọọ ka hẹ, ọsọnị ọnọnị, asa nyị zụ nọ, ma sị ma nda zụ nịnị chee ịnị anị, wee re nịnị. Anya hi nịnị anda nị ebira, wa sasa vịrẹ from koko eto ra kẹnẹ ma ka ọ ka ebira vabẹ a sị eyọgọ nịnị vọ vịdị awụ nị. Ọnị u re re ko ze nị sọ, ọna vị ebira Carnival nọ, emi ka ọ nị ka ani mẹnyi eyọgẹ irenyi irenyi na ka e, iku ohẹ 30 years ka e, ya sị avaba ndị ya sị zụ nịnị eyi ọnya du ere na gẹtẹ nị. Ọsa ana rẹ na ịzọọ, ọnọọ vị ka ịnọm December hịọ, ana mani, ọ mẹ kọnọ mani, December mẹ kọnọ mani, ịzẹtẹ chi, wẹ kị ya vịdị ra kụ avaba ana wẹ ku ere zụ nịnị December, ama anyọnị ẹrẹ va zụ sị zụ nịnị, ọ vị kẹnẹ ka ọnọọ ọ hụrẹ vẹ, vọ mani vẹ va ngụ nị January, di kwesi ki ya short nị January zụ nị du ere nịnị. Ozi ewu nịnị ana vị Chief Justice, Justice Nasiru Ajana, ọ mani nyọm ọkwẹngwọ ọnọ mani kụ ụgụ ịrayị ịrayị ini December, ana vị ọkwẹngwọ ẹnẹ ana kụọ basketball. Irenyi irenyi da kụ aza hụrẹ kụra irenyi irenyi vẹ da avọ va gụ. Ayị rọ nọnọ vị ọnọ mẹ irenyi, dọ mẹ ẹtẹrẹ, dọ sị zụ ka ayẹ kẹnẹ ka ịsọnọ ọnọnị mẹ kọnọ mẹ vọ nị mẹ nị. Avaba ọzọza ana kaka ẹ vẹ irenyi irenyi aza ọkarẹọkarẹ ana vẹ, bene hi na ịrịrị ọ ka ịsọnọ mẹ aanị aza ẹ mani rụrụ ana mẹ irenyi irenyi, vị ọzọza aa nyị ana mẹ nị, wa ka wẹ zụ kọsụkọrọ, wa zụ nyị ọnị wa mẹ. Ọ daka vị nị ịrẹyị exercise ẹnẹnị, ọ yị nyị ọnị wa mẹ. Dị a sị ụvọ pe ẹtẹrẹ, a mẹmẹ wụ ka sị ụvọ pe dọ na nị. Vayị awụ, eehi nẹndẹ ụrị rẹ kẹhị tụ́ ẹkẹ ohu dụ wa rị ịsa irenyi irenyi nị. Avaba ẹsẹ ẹnẹnị vị ana nyị, dị aza dọ hi na yị nị. Wa na ẹkẹ ịhị ọnọọ ọnị ya kẹkẹ ohinọyị ayị. Ọnọọ ru vere vere, ọ rẹ yà ịzọọ ịhị ọnọọ, wẹ yaayịtẹ di o re ẹtẹ ẹtẹrẹ nị, di u re ezi ẹnẹnị mẹ̀ maa kụ́ bọọlụ ọnọnị irenyi irenyi nị. Bọọlụ ọnọnị vị ana mẹ ka è re kẹnẹ ka wa vị ọnọrụ o, dị ẹwụ rẹ vẹ, dị ọ kụ ẹzẹ, dị ẹwụ rẹ va kụ. Dị avọ ịnya za irenyi irenyi. Ẹnyị ẹnẹnị ana rẹ vẹ yi ka ẹngụ, ẹnị rẹ nya ẹnẹ sị zụ ẹngụ ẹtẹrẹ, a mẹmẹ ọrụ ka à kụ́ bọọlụ ọnọnị ẹtẹrẹ nị. Dị ọnọrụ ẹnị rẹ yị mẹ nịnị. Ọ va vị ịrẹma nị, dị ẹ va ịrẹma ị vẹ, dị a va sị award yị ẹza ana vọrọ ka ẹ̀ sị ịkọpụ dị a sị yị wa. Aba ana vọ ịsị vọ vịdị awụ nịnị irenyi irenyi, ụ va vọ ọkahẹ ozozo re kẹnẹ ka a nyị ọnọnị aa mẹ. Asa nyị ụmẹ ọnị sị yaayịtẹ di ya sị yàra ịsa odivi, ozozo re kẹnẹ ka ọ̀ zụ nyị ọnọnị aa mẹ. Asa nyị ụmẹ ọnị sị sị ịrẹyị odivi tụ́ ịnị ayị. Asị sị ịrẹyị ọhụva ayị tụ́ ịnị ayị, avaba ayị vị ẹnyara, ohiku ebira vị ọnyara, ana sị zụ ka avaba ayị ọ̀ yẹ ka ẹnyara ayị vị. Ọsa ana rẹ yị na ịzọọ ọ vị kẹnẹ ka anda ayị Anebira hụrẹ ụmẹ ọrụmọ, hụrẹ ụmẹ ọkụkụ vẹ, vị ene sì ịrẹyị ẹngụ, dị ẹyaa mẹ ọnyara. Ịsa ozi ẹtẹ ayị, ịsa ohiku ayị, dị ẹ̀ yị zẹẹ ka ọ̀ tụ̀ ịvọ, dị ezirẹma è ve tù ọ. Ana ka ụmẹ yẹ nịnị, ịnị ụmẹ ịyẹẹyẹ vẹ, aa yẹ ịtị nọ, ẹyị Anebira aa yẹ ịtị nị aarẹ ọdịda. Dị a yẹ ịtị nị ụkọrọ ụvọ ọ̀ yị mẹ nị. Ịsa ozi ẹtẹ, ịsa ohiku, dị ẹ̀ yị zẹẹ ka ò vú nị. Ama nyị ịzọ kuku ve tù ụbọrọ anị è sì ka oni ò vú. Ama dị a nyị ezi Anebira sị na nị ma, ana hị́ Ebira Hikers. Dị ẹ va kwẹẹtẹ nị, ka ẹ vọrọ ka ịsa ozi ẹtẹ àti ịsa ohiku ò vú. Ka ô tù ka ịsa ẹnyẹnyị ana vịdị mẹ ịnị ịyẹẹyẹ, atangwa vaa vẹ, dị ezirẹma ayị ana ra hụụ ịsa ayị vẹ aanị, dị è vee re, a mẹmẹ mẹẹ mẹ, agụvị ezi ana raa vịị vẹ vaa tụ́ ịrẹma. Dị ẹnị rẹ zụ kà yị wa ka ana mẹmẹ nị o, ani mẹ̀ ve tù ka ada mẹ nị, ẹyaa mẹ nị. Ụvọ avọọ ka ẹwa rẹ va maanị vẹ, dị ẹyaa mẹ, dị ẹ va kà ka sị ẹnị vaa mẹ. Dị ẹ ka ô tù ọgọnị ka ẹnị ẹ̀ zụ sẹ na há ọgọdọ, ẹnị ẹnị na taba taba taba, a nyị ataba na hị́ ataba ọdọzọngwẹ, ana yị Uruvochi Nomi ini Etebira, ma ka avọọ nị. Dị ẹ va há ịrẹngụ, dị ẹ kụ́ ẹngụ, dị a kụ́ ụgụ, dị ẹ tenyi ẹngụ a mẹmẹ ọrụ ka na dọ ẹnị ịzọọ nị. Ataba ọnị ma kà a nị, wẹẹ nị, wẹ zụ ngụ ịzọọ. Wa vị ọnya ẹnẹẹ, a nyị ẹhụụ izu weetu dị ụ jẹẹ, wẹ zụ vavọọ ngụ ọọ na kẹnẹ. Ataba ọnọnị, ọza ana ngụ ọọ, dị ọ na yà ẹbẹẹba ẹba nị. Ọ̀ọ yà ịzọọ dị ụ gụrị ẹtẹ nị, òo nowu, vaa dọ ọzọngwẹ ẹtẹrẹ, di u wụ ịrẹyị nị. Ụ vị kẹnẹ ka eyi ịyẹẹyẹ ọnị ọza ọ̀ọ nyị akatapo iPhone ma kà avọọ nị, dị aa sị call, dị aa kà ịrẹyị. A mẹmẹ zụ zị, dị a tụtụ hi ẹkụra avaba ọza wụ ọvọ nọnị. Anị ịrẹsụ ataba ọdọzọngwẹ nọnị, dị anị ịzọọ, dị aa kà ịrẹyị, a kà ịrẹyị di e nowu, dị ọ ngụ ọnọọ, dị ọ vọ na avaba aha, dị avaba ọzọza ụtụ ana è si ka tụ hi ẹkụra ụmẹ ọnọọ, dị avaba ọzọza dị ẹ wụ ịrẹyị ẹtẹrẹ. Ataba ọnị ọ mẹmẹ yọ nọnị, dị ẹ va nọ ịzọọ, di e ne re ọ mẹmẹ anị ọza ana rẹ yị va sa ana kụ́ wa, dị ọ kụ́ ọmọ kụ́ ẹngụ ọnọnị nọ ịzọọ, dị ọnị rẹ yị ịzọọ dị ọ kà ịrẹyị, a mẹmẹ ọrụ ka ịzọọ mẹmẹ ya, ọnịrị ịtọpẹ ebira mẹmẹ ya irenyi irenyi, dị ọ vọ isi irenu ka ẹyaa na ebira vabẹ ọ saasa wa, aza irenyi irenyi hụrị tị Lokoja vị ana saasa wa. The Kogi Google Production vị ana kụ́ avaba aza anị hị́ ịzọọ ka eni re kẹnẹ ka avaba ịsa ẹ̀ẹ mẹ, à sị ọọ, dị à sị ọọ tụ́ ịnị okoko etore dị avaba ozoza re. Ụvị agụvị ịhịọsa ẹ̀ rẹ yaa mẹ, dị aza ọrụrụ ẹ̀ yẹ, ụmẹ ana vaa sịị mẹ, dị ẹnẹ ẹ̀ zụ vẹ. Ọnọọ mẹmẹ rẹ yà ọ vị ọnọnị. Avọọ, ịyị August Sound Mix ka ma sị vị ọvịdị awụ nịnị dị ya vaa sị ụmẹ tụ́ ọvịdị. Ọnọọ vị ọmị, ịhị ana nyị ịrayị ọwọọwa, ana nyị ọmị ẹẹva ịnị ọmị ịrayị ọwọọwa. Ịhị ọnọọ, ozi ewu nịnị, ozi ịnị ẹngụ awụ nịnị, ozi ịnị ẹngụ ẹmụhị Governor Yahaya Adoza Bello, ana kụkụ vị ọmị Chief of Staff booro anị, ana vị Pharmacist Abdulkareem Asuku, ọ kwẹẹtẹ, ọ ka oni sì ka ọnị ọ̀ sị ayohine zụ̀ avaba anebira saka ka eni yẹ kẹnẹ ka ẹhẹ ọnọnị oni wee re aanị ẹ vẹ ime ro ka ọ vaa vị. Ọ vị ka we ve tù ẹngụ awụ ịnị ka ẹ nyị ịsẹ tịtẹ yị aza awụ, aza awụ vị ana yaayịtẹ kẹnẹ ẹnẹ ka we ve tù ka wa vị onosiye. Ọ ka yị, asị ẹ wụrụ ka onosiye ẹwụ vaa vị nị. Ọ ka ẹwa kwẹẹtẹ, ẹwa sị ẹngụ ẹwụ. Ụ vị ka ọnị mẹ yaanị, ụmẹ ọ vịdị vẹ da, ehusa ada anị ẹ nyị ana yà ada anị, ama ụmẹ ọ vẹ booro anị ehusa ada anị aa yà ada anị. Ana ẹ vịdị nyị ịsa ada anị ịnị anị, ada anị ọ nyị ẹkẹhị ẹ nyị ịsa ọ vị. Ama a vụrị ẹhẹ. Ọnọnị vụrị. Ọ sị ọnị tụ́ ịzọnị ya. Dị ọ ra ka ka anị, ọ maa kà ịrẹyị ọnọnị ada ọ ka anị. Ka ẹ vị ka oni è sì wo to nị. Ama oni è sì ka oni ọ̀ sị kụ́ aza ayị ana ị kaka. Ẹnẹ sụ anyi woro ẹnẹ zẹ kẹnẹ sị ẹngụ ẹnẹ vẹ dẹ ka ẹnị mẹ̀ va ngụ ẹhẹ ọnọnị ẹ vẹ tù ka ya dẹ ẹnị ẹ nyị ịsa ọnyị. Dị ẹ maanị aa kà. Oni è sì ka oni ò sì yẹ wa ka ẹ vavọọ ọ mẹ vị. Dị ọ va kụ́ aza gụ dị ọ ka oni è sì ka. Dị ọ va kụ́ aza gụ ịrẹsụ foundation anị, ọ nyị Asuku Foundation, ọnị ọ sị sì ka ọnị ọ̀ sị kwẹẹtẹ, dị ọnị ọ̀ sị kụ́ aza gụ, dị ọnị ọ̀ sị mẹ agụvọ yị aza irenyi-irenyi. Dị ọ sẹsẹ vẹ, dị ọ va sị ọmị, dị ọ va mẹ ka ịkàrẹ irenyi-irenyi ka ọnị ọ sị foundation ọnọnị vẹ ka ọnị ọ̀ sị va kụ́ aza hị́ ịnị uworo, ọ̀ yị mẹ vị ọnị sị ọọ vẹ nị ka ọnị ọ̀ sị empower aza nị, dị aza ẹ̀ kwẹẹtẹ, dị aza ẹ̀ zụ jẹ ẹngụ ẹnị, dị ẹ̀ hị́ ẹngụ ẹnị ịrẹha, dị ẹnị ẹ̀ mẹ̀ ịsa obooro, dị ọzọza ọ̀ sị eyi sị ọnị, ana ka ọnị mẹmẹ mẹ, dị Ohomorihi va wá aduwa nịnị. Ịhị ọnọọ, ọ kụ́ ẹngụ ọnọnị mẹ raa nịnị na Ohomorihi mẹ ka ọnị aa mẹ ịrẹyị anị mẹ, dị a ka ịhị ọnọọ gẹdẹ-gẹdẹ. Ọ rẹ vị ẹkụhị ana sị mẹ ọmị, ozi ewu nịnị Pharmacist Abdulkareem Asuku, ana vị Chief of Staff nị, ere iberi ohina, ịdị aza ọkarị-ọkarị ana yà ịnị ọmị gọọmenti Governor Yahaya Bello Adoza, dị ẹnị hara vẹ pataki nị, dị ẹ vẹ nị. Ịrẹyị ọnị maa kà wa nị dị Speaker yị ọmị avaba ọmị 21 local government saka, dị ọ vẹ nị. Ụvavọ ọ ka hẹ, ịrẹyị ọnị mị nyị ọyịka ịnị ịrẹyị ọnọnị pataki, ọ vị kẹnẹ ka ọza ò re kẹnẹ ka ọnị ọ̀ kwẹẹtẹ, ọza ọna nyị ọnọọ mẹ. Ọza ọna nyị ọnọọ mẹ, agụvị ịrẹyị hụhụ. Sị ụ na kà a ka a na nị, wa mẹ ozi di ozi wa họ̀ ose nị ka ịza ụ yà dọ ọmị. Ọsọnị maanị ya, dị ụ jẹẹ di u wee re ẹtẹ na avaba ẹsẹnẹ nịnị yee sì nị. Ohomorihi ọ̀ navọ dị ọ̀ dà tụ́ ịnị ọyịyẹ Pharmacist Abdulkareem Asuku. Oni otubooro anị ọ vị ka jẹẹ ya sẹ wụ dere, sị ọ nyị ọyịka yị anebira ịnị ịbatọ nị. Ya varẹma rẹ kụ́ Ohomorihi avọ, ya kụ́ ọdọvịdị ayị His Excellency Yahaya Bello avọ. Akị mẹ ka ịsọnị ọdọvịdị ayị Yahaya Bello ẹyịza ọ vị oni Ohomorihi sị mẹ anebira ẹyịza atani Kogi at large, based on avaba ịsa ọnị ọ rẹ nyị mẹ anị ana mẹ ịnị ẹtẹ Kogi, ana mẹ ịnị ẹtẹ ebira ọnọnị. Ẹmị ọna jị akarẹ anị ozi da nọ nyara mẹ vẹ nana kaka ọ ra support amị obodo asụ. Ya kụ́ Ohomorihi avọ, ọ mẹ̀ sị DG protocol mẹ. Agụvọ ọnị avọ ka ya mẹ ịnị ẹtẹ ebira, ozi nẹ ẹngụ anị ọnị ya. Ezi da yị, ọnị yẹ ka agụdọ nọ school, ọnị yẹ nyẹ kẹ school, dị ya ma sị vụrị, dị ya tẹ kẹ school ẹnịnị. Ọzọ nẹ ẹngụ anị kata, ẹnẹ nyẹ kẹ ya seviti, dị ya tẹ kẹ ya seviti ẹnịnị. Ẹnọ nyẹ na, ẹnẹ hi nohu, anị hi nọyị. Ana zụ kọvị kọvọ dẹ rịsa, di hi wahala, di hi mori, kesi iku ọyị. Agụvọ ori ya zụ dẹ nẹ nyọngụ ya tụ. Ẹnị kozi eyi, especially na ne irehi we. Avọ ka ẹnẹ yẹ, kinu mọ ne na na nị, ẹnyọ nọ Ohomorihi tụ, ana nya bisa bisa bi ono ni. Ikọ ni ya da kẹ nọ vị ka ọzọzọ fa agụvọ Ohomorihi. Isa tụ mọ nọ, anị ọzọzọ atọ dọ ọzọ short, ọ wụ kọrọ wa kwa, kọsa dọ bi school asụ tụ. She ipe do wa kọsa ni do wa yẹ vẹchị vẹchị. Ebira ọyị mẹ, oyoyi, ahụnụ oyi hu, ọyị zọza na tẹ, na vọ, na kẹkẹ sọrọ gọ vị nete ebira na, na kụkụ va na bụ wa, ọnị Ohomorihi sị ya belu, ba za jẹ nete ebira, ya dịpẹ pozu eyi, ana ahụ vẹ ka nọ sụ vọ hụ na nị. Then dẹ yẹ ka, ịsẹ ne nyima, ọ va vẹtẹ. Ana anya jị a bọdọ nyị ụhwọ. But ọza ana aa shape ịsa mẹ, ọgụ ana yà ịnị anị ọ vị ọyịza. Avọ nịnị anda yị, ọnị ọ mẹmẹ rẹ na ịrẹka ịzọọ avọọ nị, Ohomorihi ọ̀ navọ dị ọ̀ dà tụ́ ịnị ọyịyẹyị Pharmacist Abdulkareem Asuku nị. Dị ọ và mẹ dà tụ́ ịnị ọyịyẹyị The Kogi Google Production ana ahịka ka ọ maanị nyị avụrị ka ene re kẹnẹ ka a maanị kụ́ ịsa gụ irenyi-irenyi dị a sị va zụ̀ wụ nịnị. Ẹzẹnị ẹ̀ vịdị rẹ yẹ dị ẹ̀ yẹ ka a maanị nyị. Ịmị sị ka ma kà a wụ nị, wa da rẹ, wa sị ohu, wa mẹ̀ ụkọrọ ịjọva. Ọntụra ọnọọ wa mẹ kẹnẹ, wee sì ka ebira avaba ebere unu ọ na gẹtẹ. Ọyịna sị vị kẹnẹ ka wa hị́ ọmị ịnọmba yị ọnị ụ maanị re ịrẹsụ ọmị koko etura wa nị, wa na hị́ ọ, dị ụ hị́ yị nị, dị ebere ụmẹ a mẹmẹ ọrọ ka mẹmẹ ya ra ka tù ọ ọvọ nọ nị, o ye wu nịnị ẹtẹrẹ ịzị maa nọ avọọ. Ịyọga yị aa jị nị, ọzị vị nọ zẹtẹ. Ẹmị ozi ewu nịnị Sani Ahmad Tijani, ọnị ẹtẹ nị T-Bright, maa kụ́ nịnị ka ozozo re kẹnẹ ka maa kọnọ o, maa kọnọ, maa kọnọ, ozozo re kẹnẹ ka yị, ọnị ọnyị ọnọọ mẹ ọzọ ọ sị ẹngụ anị. Ẹyị sa ka yị ikore iku ya mẹ nị, ụ ka wa hị́ ọza yị ka ọ̀ sị ẹkẹhị va wụ, ọ sị ọ va wụ du wa kara eyi avaba ẹsẹnị nẹnị, ẹ vọrọ ka ọ̀ kụkụ yị na nya yị. Ọzọ sị ẹngụ anị, ọzọ mẹ re eboro ire oyi akwakwoze, akaka, a sị ẹkẹhị ọza dị ọ sị na wụ ọza, avaba ẹsẹnị nẹnị otu ka hụụnị anị, eyi ayị ohweyi ọgọnị. Ezida akuwe, ẹtẹrẹ a mẹmẹ ọrọ ka akuwe, agụvị ịzẹ wa rẹ ya, a vị ịrẹyị iwe u si ne tù ọza dị o tù ohi nẹ, wa nyẹngụ kụkụ akara eyi awụ, ama akuwe ẹtẹrẹ, asa ịkị ịrẹyị ẹkẹhị wa si ne tù ọza pooro nị. Wa vọ ka hị, ọnya ya vọ ya na vọ ozi mọmọ, ana ma ọmị, avụrị ọmị. Ịyọga ọnọnị vẹ ka ma maanị va sị ọtọ ọvịdị awụ nịnị, ọ ka ẹma kụ́ nịnị, ọ ka ọ dọ ịda ku chee ene ebira avaba agụ 10 years ọnị hụrẹ vẹ. U vee re nịnị, ị vaa dọ ọzọga, dị ò ve bere ịkarẹyị ọnọnị vịdị rere re va tịrẹ ma vẹ, dị ọ va hụrẹ ọmị. Ịyọga ọnọnị mị, ụvọ m ka ma mẹ, ụvavọ, ọ dịhị nta jị nịnị. Avọ nịnị.